Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ukuyat Kutufalong kemp 6 or mazé Ruáingga rifuzi. Aññí Hasumiya, Bangladecór fodán montiri Cék Hasina sábore, Bangladecór fodán montiri A K Abdul Momin sábore, eggúa bidhiyo banaiyóre hóbor foóñsair, tuáñrare dónnobad dir, welkam zanair, alhamdulillah. Tóile Bangladecór fodán montiri A K Abdul Momin sáb, tuñí Kutufalong kemp 6 or mazé aiccíla, Kutufalong kemp 6 or mazé aiyóre uçánor mazé eggúa fúl gas uiccó. Allah dile fúl gas só boro óiye, ofar óiye, bicí cúndor óiye, alhamdulillah. Hé lóti Kutufalong kemp 6 ziyán Ruáingga rifuzir kemp asé, cánti asé, nirafotta asé. Alhamdulillah, aijja foijjonto nirafotta asé, cánti asé zaga no. Tóile ela aññí ekka Ruáinggar furana zuan hoiyé na. Añára Ruáingga zatire Bormar sorkare, Bormar Moge, endilla Bordhíc ókkole Bangladeci hoi nirjatton goré. Tuáñra Bangladecót zogói ói, añára zulumi goré diya. Tóile añára bordaccó gorí aiyír. Tóile 2012 or mazé giya añáráre endilla dobos gorí zulum goijjé. Yían kiyé zani no fare, aññí tuáñrare aijja zanai dir. Añárattú hodún Ruáingga furikká nái, RSO nái, Islami Mahaz nái. Ruáingga furikká, RSO, Islami Mahaz, híin Ruáingga zatir. Híin Bormar sorkar loi zoriyóre, Mog loi zoriyóre, 2012 or mazé añára elaka hé lou nelaiyé. Ki nelaiyé? Hé Ruáingga hoó de tuáñra añára thóoror kiyang mari felaiyó, añára thóor mari felaiyó goi, 2012 lot añáráre nirjatton gorá cúru goijjé. RSO sontras, Islami Mahaz sontras, furikká sontras, hé théle beggún miliyóre zori añára zulum gorá óiye. Zulum goríyore hoó de tuáñra Bangladecót zogói, añára duñrat. Tóile añára bordac gorí no fariyóre duniyaré bisar di. Hé bordac gorí no fari, añárattú Ruáingga musolmanor feçor fuain, feçor zíain, Arkan Ruáingga Salvation Army, ARSA, Al Yakin sorkar boni, Ruáingga sorkar boniyóre, hé Bormar sorkaror muúntu tíaiyé. Añára Bangladecitta no, añára Ruáingga musolman, hén hoói Bormar sorkaror muúntu tíaiyé. Zetodin Ruáingga musolmane Ruáingga dec loi feli no fari, Arkan dec loi feli no fari, etodin Al Yakin Ruáingga sorkare fissá no aibó. Tóile ya, ziín kempor mazé TRLS, RSO, furikká, Islami Mahaz, hítara dece bidece banaiyé. Bidhiyo dece dece deháiye, Bordhíc ókkole deháiye, hoó de Ruáingga, hoó de tuáñrar kiyang maijjé, tuáñrar thóor maijjé hoi, Bordhíc beggún hátot loiyé. Bordhíc hátot loiyé de loiyé, ehón mui buzá modde more buzá de hoó de Bangladecó hátot loiyé, RSO sontras une. Hén hoór, Bangladec maa baf ókkol, tuáñra RSOr fúañti sáat noiddo. RSOr fúañti, RSOre tuáñra gothón gorí noiddo. RSO 60 bosór foijjonto Ruáingga no mate, Bangladec maitté de. Aijja Kutufalong kemp 6 or mazé kurbani somot zaiyum boi. Tóile ítara aró ki goijjé, ar 9 mac age ke Abdul Momin sáb ze, aññí ekkán bouta loiyóre hóbor tuli diya, duniyaire hóbor zanaiyí de, añár gór duar gán hári, añár miyare mari, añár fuaindóre zulum gorí, bouta gán átot loi, kempo kempo duñri duñriyóre, ekkán uldha bidhiyo banaiyé, Bangladecór uore aññí gail diyí de, Bangladecór rom bebohár goijjí de. Hén hoi, Bangladecór beruddó banaiyóre ekkán bidhiyo tuille. Añáre Bangladecór beruddó gorí deri. Allaye añáre aijjó Bangladecór beruddó no gorá. Hé Bangladecór gerame gerame, zoñle zoñle, fare fare Allah dile añár zindigi zargói, añáre ziyót sáaijjo gorér. Ó biccó Bangladec, kurban mubarek, kurban mubarek, eke Abdul Momin sáb, Id mubarek. Tóile Idor 3 din forelot tui ziyán Ruáingar kempore zaga di kempor Ruáinga raikkó. Mohila fulic, mohila rep, mohila armi. Tin zat zorurot óiye. Honnór mazé yaba sodori gorér, honnór sontras táke, honnór mazé dhakait táke. Maiyafuainde luwaiyóre de, Kukulingattú hoto maiyafuainde dhai nai, híine luwaiyóre de. maiyafuain inoré todonto gorí, folo goríyoré, hé nize hóraf zinis, zatire borbad goróde zinis, zatire luksan goróde zinis, hín tuai loi féla foribó, asami hín dóri féla foribó. Muúmikká kemfor mazé tuáñr sorkar barái diba buli añí acá gorír. Montosheskal obadi, obab ókkol, maa baf ókkol tuáñrare buzái dir. ARSA aliyó hín zibá uiththé íba Ruáingga sorkar. Bormar sorkar loi hámla goríbo. Bormar sorkar zodi ikká gaa uzu aiyé, Arkan uzu aiyé, hámla goríbo. Aijjó hámla goródde muúntu hoói no fari. Bormar sorkaror muúntu zodi Arkan decót fara hái felaibó de. Eçe hár dec nái. Yá gasór fata hár muúntu sorkar hái felaibó. Bangladecór loi honódin Bangladecór mazé Bangladec hoódde ikkáre. ARSAr aliyó hínor Ruáingga sorkar íbaye honódin hóraf no bulibó. Óto dóijjo ek, zedúkkun aliyó hín dóri ziyólot diyó, honíkiye honónge suk tuli saiyé né, suk tuli no sa. Allah ziyá goré taá hoi, "Kúda hafez, kúda hafez," héen hoi tíya giyói, thánda táa giyói. Ó ARSAr luk zuún asé, Tedhelar luk zuún asé, ekká tuáñra dalal banai fúañti no niyó na. Dalal banai nilé añárar fuzzíye dhorar de, Ruáinggar fuzzíye dhorar de. Ruáinggar fuzzíye ekká dhor gólai aiddo na. Añára bicí dhor fai aiccí, Allaré saité Ruáinggar fuzzíye ekká dhor gólai aiddo. Bangladec, bicco Bangladec zindabad, bicco Bangladec zindabad, bicco Bangladec zindabad. Alhamdulillah.